Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes I chi i'r oedfa ar fore digol hydrefol I naws yn wir. Heddi ni'n cynnal ein cerdded diolchgarwch fel eglwys ac mae'n bleser gyda ni eich croesawu chi i'r cwrdd diolchgarwch hwn. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni a chroeso cynnes iawn. Yr 8fed salm. O arglwydd ein niwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais dy ogoniant i'w chynefoedd. Codais amddiffyn rhag dy elynion. O enau babanod a phlansigno, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sel a'r roes yn ei lle. Beth yw meidrolyn I ti i'w gofio? A'r teulu dynol I ti ofalu amdanynt? Eto, gwnaethos ef ychydig I slaw Duw, a'i goroni ag ogoniant ag anrhydedd. Rhoes iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod pob peth dan ei draed ef, defaid a gychain I gyd, yr anifeiliaid gwylltion, adar a nefoedd a physgod y môr, a phopeth sydd yn tramwyo'r llwybrau'r dyfroedd. O arglwydd ein niwr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar.
Mae'n dymor y cerdded diolchgarwch, ac mae heddi yn gychwyn ar gyfres o gerdded diolchgarwch yma yn ein gofalaeth ni yn ardal Caerfyrddin a Bancyfelin, fel y mae mewn nifer o ardaloedd eraill yng Nghymru. Gobeithio bod hi'n ddiogel, gobeithio bod hi'n saff i chi gynnal y cerdded hynny, oherwydd hyd yn oed yng nghanol tymor y cynheia, a bod y traddodiad hwn o gynnal cyfarfodydd diolchgarwch mor bwysig i ni eto, mae angen i ni fod yn ddoeth yn does ac yn synhwyrol oherwydd Covid a cyfyngiadau yr pandemig yma sydd wedi cydio yn ein byd ni. A pham i ni yn diolch am y cynheiaf, i ni nid yn unig yn diolch am ffrwyth y ddeiar, i ni'n diolch hefyd am y gwaith sydd wedi cymryd lle, i ni'n diolch am y llafur yn ni dros fisoedd yr haf, ac i ni hefyd yn diolch am yr hadau a blanwyd yn y lle cynta. A pham i ni'n plannu rhywbeth, i ni'n disgwyl gweld tyfiant yn ni. Dirgelwch byd natur yn cymryd lle, ac mae'n wyrth, ac mae'n gyfle felly i ni ddiolch am y wyrth honno ar yr adeg hon o'r flwyddyn. Mi roedd yr arglwydd Iesu Grist yn gwybod yn iawn am wyrth byd natur. Ac yn wir, mi roedd Iesu wrth geisio dysgu ddisgyblion a'r ddamhegion, mi roedd Iesu'n defnyddio delweddau cyfarwydd iddyn nhw. Mi roedd e'n sôn am y pysgotwyr, a'r môr, a'r llyn, a'r rhwydau, a'r pysgotwyr. Mi roedd e hefyd wrth gwrs yn sôn am y bugel, a'r defed, a'r mynyddoedd, a'r praidd. Ac fe fydde Iesu hefyd yn troi at yr ymieithwr mwyn esbonio ei neges, ac yn sôn am y tir, ac yn sôn am yr had oedd yn cael ei plannu. Ac mae yna ddigon o gyfeiriadau yn yr Efengylau at Iesu Grist yn cyfeirio at yr act yma o blannu'r had, a bod yr had hynny yn tyfu mewn modd nas gwy ref, medde fe am yr ymieithwr mewn un dameg. A fel ni'n gwybod hefyd yn ameg yr heiwr yr enghraifft, mae Iesu'n ein rhybuddio ni yn diwe. Nad yw'r had yn medru tyfu gwreiddiau ac yn medru blaguro os yw'r had yn cwmpo ar y mannau anghywir. Ac felly wi am aros y bore yma gyda'r ddelwedd yma o'r had yn cael ei hau. A wi yn credu fel dilynwyr i'r arglwydd Iesu ein bod ni'n cael ein galw i fod yn amaethwyr i Dduw, i hau hadau dros Dduw. I ni'n cael ein galw i hau hadau ar gyfer teyrnas Dduw. Ac mae yna amrywiaeth o hadau yma i galw arno ni i'w plannu. A dweud i gwir, fe allwn ni'n hawdd restru'r math o hadau yma galw arno ni i'w plannu. Ond yn fyr iawn wi am sôn am 3 math o hedyn yn ystod y myfyrdod hwn yn awr. 3 math o hedyn yma i galw arno ni i'w plannu yn enw Duw. Yr hadau cyntaf i ni'n cael ein galw i'w plannu yn enw Duw yw hadau anogaeth. Hadau anogaeth. Ac os by'n y gyfnod eriod pan bod angen i bobl tebyg ni annog ein gilydd, y cyfnod presennol hwn yw'r cyfnod hwnnw. I ni wedi byw trwy gyfnod anodd iawn dros yr mwy na 19 mis diwetha erbyn hyn. I ni wedi byw trwy gyfnod heriol iawn. Ac yn sicr i ni'n cael ein galw heddi yn dini wrth i ni geisio ffindo'n ffordd mas o'r cyfnod anodd hwn yn ara bach gyda doethineb a synwyr cyffredin. Yn sicr i ni'n cael ein galw i annog ein gilydd. Mae'r newyddion yn ddyddiol bron yn portreadu cymdeithas digalon iawn. A'r delweddau ar ein setiau teledu ac ar ein papurau dyddiol yn bictiwr o fyd sy'n cael ei dagu gan ormes a thrais, sy'n cael ei dagu gan ddiffyg parch tuag at gydddyn, ac hefyd sydd wedi cael ei dagu gan y Covid-19 yma sydd wedi cydio yn ein byd ni. A mae'r newyddion, mae'n hawdd iawn i ni gael ein digaloni gan yr holl newyddion yma. Ac o ganlyniad mae Iesu fi'n credu yn ein galw ni i blannu hadau anogaeth. Hadau fydd yn codi calon pobl, ac yn ei codi ar ei trad ac yn ei hannog i weld ystyr newydd i'w bywydau. I'w hannog i ddal ati, i'w hannog i ddyfal barhau, i'w hannog i beidio a rhoi'r ffidil yn y to. I ni'n cael ein galw i blannu hadau anogaeth y mywydau bobl eraill, y mywydau'n plant ni, y mywydau'n hwyron a'n hwyrесau, y mywydau'n cydweithwyr ein cymdogion, y bobl sy'n eistedd yn y sedd nesaf i chi pa le bynnag i chi'n eistedd ar hyn o bryd, y bobl sy'n tu flaen i ni, y bobl sy'n tu ôl i ni. I ni'n cael ein galw i blannu hadau o anogaeth yn enw Duw.
Bod yn bresenoldeb Iesu Grist ymlith ein pobl a'i hannog i ddal ati, yn erbyn bob ton o ddiflastod a chorwyntoedd ei helbilion, plannu hadau anogaeth. Dyna wnaeth Iesu Grist ei hun yn dyfe, annog i ddisgyblion, annog i bobl, annog i gynulleidfa, ac mae'n dal i'n hannog ni heddi, mwyn i ninne fedru annog ein gilydd. Yn ail, ni'n cael ein galw hefyd i blannu hadau gobaith. Nawr, os yw'n cymdeithas ni yn bryn o anogaeth, mae'n sicr i bod hi'n bryn o obaith. Gobaith sydd yn llenwi'n henaid ni, gobaith sydd yn rhoi adenydd i'n ffydd ni, gobaith sydd yn ein cadw ni fynd. Mae gobaith fel golau fflach yn y tywyllwch. Nid hiraeth am yr hyn a fi o gobaith, ond hiraeth am yr hyn sydd i ddod eto. Ac nid rhyw optimistiaeth arwynebol i ni'n sôn amdano fan hyn nawr, ond gobaith Cristnogol. Gwawr wedi hirnos, dyna'r gobaith. Chwerw drin felys, nos fydd yn ddydd, dyna'r gobaith. Cartref rôl crwydro, wylo ni fydd, dyna'r gobaith Cristnogol. Nid rhyw optimistiaeth, ond gobaith nad y drwg bu ar gair olaf, ond y da. Mae Pedr yn ein hatgoffa ni yn ei lythyr cynta. Bendigedig fyddo diwathad ein harglwydd Iesu Grist, o'i fawr drigaredd. Fe barodd ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu o ddiwrth y meirw. I etifeddiaeth, na ellir, na'i difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chi. Achos taw nid mewn dyn mae'n gobaith ni, ond mewn Duw. Nid mewn creadur, ond mewn creawdwr. Ac oherwydd mae gobaith byw yw i ni'n cael ein galw heddi i blannu ei hadau. Nid clustod i gysgu arno yw gobaith, ond rhywbeth i'n hannog ni weithio, i fwrw ati, ac i'w rannu, ac i'w blannu ar dir caregog ein hoes ni. Ac yn drydydd, i ni'n cael ein galw gan Dduw hefyd i blannu hadau ffydd. Fel heiwr, i ni'n cael ein galw i blannu had, dyna'n gwaith ni. Dyna'n braint ni hefyd. Gwneud yn siŵr bod yr hedyn yn cael ei hau ar gair yn myledu. Dyw e ddim yn rhyw dasg anodd o gwbl. Mae'n dasg digon syml, y dasg o blannu'r had. Pam felly ydyn ni'n gweld y dasg mor anodd heddi? Wel, efallai taw oherwydd nad i ni wastod yn gweld yr hader ydyn ni'n ei plannu yn blaguro ac yn tyfu. Ac efallai dyna paham yr ydyn ni'n credu bod y dasg o hau yn un mor anodd wedyn, oherwydd nad i ni'n gweld canlyniadau ein gwaith. Wedi'r cwbl, i ni yn licio gweld canlyniadau ein gwaith yn dyn ni. I ni yn disgwyl gweld yr hyn a blenir gyda ni yn tyfu. Ond, falle bod y ffaith nad i ni'n gweld yr hyn a blenir gyda ni yn cyneuafu yn tynnu'r wefr mas o'r gwaith o blannu yn y lle gynta. Ond yw'r ffaith na fyddwn ni o bosib yn gweld yr hyn a blenir gennym yn tyfu, dyw e ddim yn ein hesgysodi ni rhag plannu. Plannu mewn ffydd i ni'n gwneud. Plannu mewn ffydd. A mae hynny'n dod yn amlwg yng ngweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist. Na doedd e ddim yn gweld canlyniad yr hyn oedd e'n ei blannu, ond plannu mewn ffydd oedd e'n gwneud. Mae mhlant i fan hyn yng Nghaerfyrddin fel nifer cenedlaethau o blant eraill y dre hon wedi cael y fraint o fynychu yr ysgol gynradd Gymraeg leol, sef ysgol y Dderwen. Mae'r goeden Dderwen, wrth gwrs, yn symbol eithriadol o bwysig i ni yma yn lle Caerfyrddin. Ac arwyddai'r ysgol y Dderwen yw, o'r fesen derwen a dif. Ond mae'n cymryd sbel i'r fesen i dyfu'n dderwen. Sma fe'n digwydd dros nos, ac fe all yr hedyn a heir yng nghalon person gymryd sbel fawr i dyfu hefyd. Ond dydy hynny ddim yn ei hesgysodi ni rhag hau. Plannu hadau ffydd a phlannu mewn ffydd i ni'n gwneud. Sma ni'n gwybod ym mhle nac ym hwy mae'r hadau yna'n mynd i dyfu.
Ond, os nad i ni yn mynd i blannu hadau, fydd dim tyfiant o gwbl. Gwaith Duw yw'r tyfiant. Yr unig beth yn gelwyr ni i wneud yw hau mewn ffydd, hau mewn gobaith, a hau mewn anogaeth hefyd. A does gwybod pa effaith y bydd yn gwaith hau ni yn cael ar y sawl a bydd yn derbyn yr had. Plannu hadau mewn cymwynas, mewn gair o groeso, mewn ysgydwad llaw, pe bai ni'n gallu ysgwyd llaw, mewn gair o weddi, mewn galwad ffôn. Pam byddwn ni'n gwneud y pethau hynny? Plannu hadau ni'n gwneud. Y gwirionedd yw, dydyn ni ddim yn gwybod pa mor bell i ffwrdd o'r cynheia ydy ni. Falle ein bod ni'n agos iawn, ond os na awn ni ati hau, fydd ddim gobaith a'n gynheiaf. Gobeithio'n wir y bydd yr wyl hon eleni wrth i ni offrymu'n diolch i Dduw am ffrwyth y ddeiar. Gobeithio'n wir y bydd yr wyl hon yn ein hysbrydoli ni o'r newydd i fwrw ati fel ymieithwyr i Dduw, i fwrw hader efengil i dir ein cymdeithas ni ac i dir ein byd ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Sydd o gylch ac uwch ein ben, sydd o gylch ac
Gweddiwn. O ddiw ein tad a thad ein harglwydd a'n gweredwr Iesu Grist. Edrych arno ni nawr o ddiw wrth i ni blygu gyda frond i mewn gweddi yn ystod y munudau hyn o dywelwch. Diolchwn i ti arglwydd am dy greadigaeth, ac am bo ffurf a lliw a llun y welwn ni ymyd natur. A diolchwn i ti am yr wyl rhyfeddol hon, gwyl y cynheia, a chyfle i ddiolch i ti am ffrwyth y ddeiar, a chyfle i ddiolch i ti hefyd am dy greadigaeth gyfan, ac am bo ffurf a lliw a llun y welwn ni ymyd natur. I ni'n dy gydnabod i arglwydd yn ddiw'r creu, ac yn cydnabod mai trwy dair di a thrwy dair di yn unig y dath y cyfan i fod. Cyn ni'n diolch i ti am dy waith creadigol yn ein byd ni. Ond i ni hefyd arglwydd yn diolch i ti am dy waith creadigol trwy dy ras. Am i ti anfon dy fab Iesu Grist i'n plith ni, i fyw ac i wenedigaethu, ac i farw, ein mwyn ni. Ac yn wir arglwydd yn ystod y tymor hwn o ddiolchgarwch wrth i ni ddiolch i ti am bob peth yr wyt ti'n darparu ein cyfer ni i'n cadw ni'n fyw ac yn iach. Fe ddiolchwn i ti am holl fendithion bywyd a'r gallu yr wyt ti wedi rhoi i ni ymwynhau. Am y pethau hynny ni'n dieddol o'i cymryd nhw'n gyniataol. Am fwyd a dillad mewn byd le mae llawer yn noeth ac yn ewynu. Am gartrefi ac yn wyliad mewn byd le mae llawer yn ddigartref ac yn unig. Am waith i'w wneud ac am nerth i'w gyflawni. Diolchwn i ti arglwydd. Am dy eglws di ar y ddeiar hon, ar fraint o gael perthyn iddi. Am ddrws agored gweddi, ac am gyfle i fyfyrio ar dair di. Diolchwn i ti arglwydd. Am gymdeithas dy bobl di am gwmni ac am gynhaliaeth. Diolchwn i ti o dad. Ond diolch law yr holl bethau hyn sydd yn cyfoethogi'n bywydau ni. Ein diolch penna heddi arglwydd yw am dy fab Iesu Grist. Bendydd yr holl fendithion a rhodd yr holl roddion. Diolchwn i ti am ei wenedogaeth ar y ddeiar hon, am bopeth y ddysgodd, ac am y ddylanwad a gydawodd ar ei ôl. Ond diolch law pob dim arglwydd diolch i ti am ei farwolaeth droson ni ar Galfaria, ac am ei atgyfodiad fuddugoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Diolch bod yr Iesu'n fyw ac yn bresennol yn ein plith ni yn ystod y munudau hyn yn awr, wrth i ni droi ata ti mewn gweddi. O dad, gwna ni yn dystion, ffyddlon ac yn ddisgyblion gwrol a dewr rhydd fab Iesu. Ac wrth i ni geisio mynd ati dystiolaethu yn ystod y cyfnod y ryfedd hwn a'r oes y ryfedd hon. Gwna ni o dad yn gyhoeddwyr dy obaith di, yn gyhoeddwyr newyddion da'r efengil. Helpa ni blannu cariad lle mae casineb. Helpa ni blannu goleuni lle mae tywyllwch. Gobaith lle mae anobaith. Ffydd lle mae amheuaeth. A bywyd lle mae marwolaeth. I ni'n ymwybodol iawn arglwydd fod y wynllan yn fawr a'r gweithwyr yn brin iawn heddi. Ond diolchwn i ti am yr ychydig weithwyr diolchwn i ti am yr ychydig ffyddlon. A diolch arglwydd y fod ti wedi gweld posibiliadau mawr yn yr ychydig ffyddlon eriod, ond i ni gyflwyno'r ychydig sydd gyda ni ti ac i waith dy deyrnas di. Ac wrth i ni ddwyn ein gweddiau i'w terfyn o dad, fe gofyn ni am ein byd ni heddi. Cofiwn yn arbennig am yr rheini sydd yn ei chael yn anodd iawn i ddiolch. Yr rhai hynny sydd yn wynebu gofidi a phroblemau bob math. Yr rhai sydd yn gaeth i amgylchiadau anodd, yr rhai sydd yn galaru ac yn hiraethu am ynwyliad. Cofleidi a dy fyd o dad, a defnyddia ni fod yn gyfrwng dy fendith ath gysur i eraill. Gwrando'n gweddi arglwydd a maddau ni hefyd, bo bai a phechod yn derbyn di.
Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Yn dysgodd ni fel teulu i weddio gyda'n gilydd trwy ddweud, ein tad hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Der o'i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw nina i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, can nes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi, a diolch arbennig i'r rhian am ddarllen. Byddwn ni yma eto di Sul nesaf, ac mae yna groeso mowr i chi droi mewn ato ni. Yn y cyfamser, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.